Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Yafikaso nthawi yathu ya program imene timakhalabe tikusanthula maphunziro osiyanasiyana opitiriza tithandiza ife moyo wathu wauzimu. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Koma monga nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Nthawi zonse program imene ikamapita kumapeto timapereka nambala imene munthu akhoza kufuna kufunsa komanso kuti mutumizire program imene kuti atomvera pa nthawi yake nkutheka mwina anakumana nayo mkati mwa program. Nambala imene mudzathu titumizira message WhatsApp mudzathu kutumizirani uthenga umene ukapita program imeneyi komanso program ina. Komanso mukuzopeza phunziro imene pa tsamba lathu pa YouTube kungwangana Lilongwe School Biblical Studies mudzathu kupeza maphunziro amene oonera komanso maphunziro ambiri. Komanso mukuzopita pa website yathu LSOBS mudzathu panga download ka application kapena mudzapanga install mfoni mwanu mudzapeza maphunziro ambiri. Komanso mukuzopeza ka application imene ngapa Play Store mukuzongwayangana Lilongwe School or LSOBS mudzatopeza ka application imene ngamene mudzatopanga so install mfoni mwanu mosavuta. Balonga kamaloji tisaiwale sori chaka chino pachati ndi sonkhano ulipo umene anthu akonzekere kuti adzathenso kuva mawu amuno kuziphunzitso zosiyanasiyana zolimbikitsa moyo wawo wauzimu kuyambira pa 8 August mpaka na pa 10 August chaka chake cha 2025 chaka chino pa 8 9 mpaka na 10 August 2025 tuwira tani kadzikonzekerani muzathu zafika so pasonkhano koma zambiri tikamba kutsogolo pa tsiku la lero tufuna tikambeso paphunziro lokhudza malilime masiku ano nthawi zambiri ukapita mwina pa skulu ukapeza kuti pafupi klasi inayi yonse muli anthu akupembedza ndero umakupemphera wina alesa kulankhula zake zimene angayankhule ndio kakapeza mpingo umene mwina mulibe zimenezo anthu amati mwina mulibe Yesu kapena mulibe Mulungu wajowa Baibulo limakamba zorani zokhudza malilime kuti kodi malilime ndi kutani kapena ndi chani chabwino. Poyamba tinene kuti tudziwa tonse amene tili mu dziko pamachidwenso kuti malilime tukambawa amene ali mkamwa mwathu palinso mawu ena amene amakamba za malilime ifa yosiyana kwa zilankhulo chabe koma ndidziwa kuti funso lanu mufuna udziwa malilime amene nthawi zina amapezeka ndithu m'Baibulo pa zochitika ngati za chipembedzo. Malilime ndi chimodzi mwa zimene Yesu pochoka adawalonjeza ophunzira ake kuti adzapezeka ndithu pakati pawo. Tikamaona m'buku lathu lopatulika Baibulo pa Marko chapter 16 mu verse yake ya 17. Marko 16 verse 17 mpaka na verse yake ya 20 tidzawerenga monsemo. Akuti ndipo zizindikiro izi zidzawatsata iwo akukhulupirira m'dzina langa. Adzatulutsa ziwanda, adzalankhula ndi malankhulidwe atsopano, adzatola njoka ndipo ngakhala akamwa kanthu kakufa nako sikadzawapweteka, adzayika manja pa odwala ndipo adzachira. Mwina tingowerenga pamenepa. Yesu pamene anali ndi ophunzira ake oyambaja adawawuzapo kuti pamene yapita kumwamba adziwe kuti pali zinthu zina zimene zidzaoneka pakati pawo. Mwa zinthu zimene Yesu analankhula pakati pa ophunzira ake adanena kuti adzalankhula malankhulidwe atsopano. Ponena kuti adzalankhula malankhulidwe atsopano ndiye kuti Yesu wawayikira mawu amenewa amene payembekezereka ndithu kuti mawu awa adzakwaniritsidwa Yesu akapita kumwamba.
Pofika tsiku la Pentekoste, tsiku lija limene Mzimu Woyera unachoka kumwamba kubwera pa dziko lapansi, pa Machitidwe chapter 2. Tikamawerenga verse yake ya 4, akuti ndipo anadzazidwa onse ndi Mzimu Woyera nayamba kulankhula malilime ena monga Mzimu anawalankhulitsa. Mzimu unabwera pa nthawi imene Yesu atangopita kumwamba patha masiku okwana 10, ophunzira ali mu Yerusalemu, monga momwe Yesu adawawuzira kuti musanachoke mudadikire lonjezo langa limene ndakulonjeza kuti Mzimu Woyera adzabwera. Wabwera Mzimu Woyera ndi akuti mwa iwo atumwi aja analankhula malilime. Mawu akuti kulankhula malilime ndiye kuti ali kukwaniritsa mawu amene Yesu analankhula pa Marko chapter 16 verse yake ya 17, ponena kuti mudzalankhula malankhulidwe atsopano. Tsono pamene tunena kuti adzalankhula malankhulidwe atsopano, tsono pa verse yake ya 4 Marko chapter 2, Mzimu wabwera, atumwi alankhula malilime. Kulankhula malilimeko ndiko kulankhula malankhulidwe atsopano. Tikamakambaza kuti malilime inali mbali imodzi ya zozizwitsa zimene Mzimu Woyera adachita pa atumwiwa, ndipo tikamati chozizwitsa ichi chimachitika pa atumwiwa, tikamati malilime chinali chilankhulo ndithu, monga timawerengeranso pa verse yake ya 7 ndi 8. Pa verse ya 7 ndi 8 akuti, ndipo anadabwa onse nazizwa nanena, taonani, awa onse alankhulawa sali a Galileya kodi? Ndipo nanga ife timva bwanji yense mchilankhulidwe chathu chimene tinabadwa nacho? Zimene zili kutanthauza kuti akamati malilime chinali chilankhulo ndithu, choti anthu amamva zimene zolankhulidwa. Koma zingotanthauza kuti ndi malankhulidwe atsopano, chifukwa atumwiwa amalankhula chilankhulo chimene sanaphunzire. Koma chifukwa cha mphamvu ya Mulungu yathandizira kuti ozilankhula zilankhulo zina, koma anthu amene ali zilankhulo zimenezo nkumawamva kuti anthu ali zakuti. Mwachitsanzo kukhoza kutheka kuti ine sindinapite ku sukulu kuti nkhoza kumamva kumalankhula Chingerezi. Tsopano kupezeka kuti ine nkupezeka kuti mwadzidzidzi ndambopezeka kuti ndikulankhula Chingerezi. Tsopano ine amene muchokera m'mayiko amene malankhula Chingerezi kumagumulira mulu sonyezo kuti zimene mulankhula muzimva. Tsopano kwa ine chikukhala chozizwitsa amene ndikulankhulane chifukwa chakuti nulankhula Chingerezi koma sindapite ku sukulu ukaphunzira Chingerezi. Ndiye chimodzimodzinso atumwi amapezeka kuti alankhula chilankhulo choti osanabadwe nacho komanso sanapitire ku sukulu, koma Mulungu wangobwereka lilime lawo kuti azilankhula zimenezo. Ndiye chifukwa chake chutchedwa malankhulidwe atsopano, chifukwa chokuti chinthu chimene mwa ine munalibe. Malilime chinali chilankhulo ndithu choti anthu amatani amamvana wina akamalankhula. Chinthu china chimene tiyenera kudziwa, malilime inali mphatso yochokera kwa Mzimu Woyera, osati kuti munthu amangoganiza kuti ine pano nchita malilime. Koma Mzimu Woyera ndi amene amakupangitsa kuti uzipanga malilime. Choncho malilime ndi zinthu zimene Yesu adalonjeza kuti mudzalankhula malankhulidwe atsopano. Choncho ndipo ndi Mzimu Woyera utabwera pa atumwi, anthu analankhula ndi malankhulidwe atsopano, kulankhula zilankhulo zimene sanabadwe nazo koma kuchokera ku mphamvu ya ndani? Ku mphamvu ya Mulungu. Kulankhula kumeneko kumene Baibulo limatchula kuti malilime. China chimene chatisangalatsa pamene makamba za malilime nchonena kuti munatiwerengetsa pa buku la Machitidwe chapter 2 verse 7 ndi verse 8. Malilime chinali chiyankhulo chimene anthu amamva kuti munthu akunena zakuti. Komanso ile chiyankhulo chimene amayankhula munthu oti sanachiphunzire. Chifukwa cha mphamvu ya Mulungu amachiyankhula. Fundo zimenezo zofunika kwambiri pamene tidzipita kutsogolo ndi phunziro lathu. Koma tsopano munthu kumamva kuti amayankhula malilime anali ndani? Zikomo kwambiri.
tikalitsata bwino buku lopatulika Baibulo pokamba za iwo amene analankhulapo malilime ya chinthu choyambirira amene analankhula malilime ndi amene anabatizidwa ndi Mzimu Woyera amene ali atumwi. Monga taona pa Machitidwe chapter 2 mu verse yake ya 4 akuti ndipo anadzazidwa onse ndi Mzimu Woyera nayamba kulankhula malilime ena monga Mzimu anawalankhulitsa. Tsiku ili la Pentekoste ndalankhula mobwereza kuti Yesu atangochoka kumene pangotha masiku okwana 10 Yesu ali kuti ali kumwamba, atumwi alandira Mzimu Woyera. Ndiye kuti atumwiwa amene anabatizidwa ndi Mzimu Woyera analankhula malilime ya. Tikabweranso ena amene Baibulo limatipatsira kuti adalankhulapo malilime ndi banja la Kornelio pa Machitidwe chapter 10 mu verse yake ya 44 ndi 45. Akuti Petro ali chilankhulire, Mzimu Woyera anagwa pa onse akumva mawuwo, ndipo anadabwa okhulupirirawo akumdulidwe onse amene anadza ndi Petro chifukwa pa mitundunso pathiridwa mphatso ya Mzimu Woyera, pakuti anawamva iwo ali kulankhula ndi malilime ndi kumkuza Mulungu. Pamenepo Petro anayankha. Banja la Kornelio kunadzakhala konena kuti ndi mmodzi amene anali woyamba kulowa mwa Ambuye kwa amitundu. Petro atayitanidwa kuchokera ku Yopa kuti mupite uku munthu akufunani. Petro atafika kwa Kornelio anayamba kuwaunikira Yesu ndi mpulumutsi wathu ya. Tsono Petro akadali chilankhulire akuti Mzimu Woyera unagwa pa ndani? Pa amene aja. Tsono atagwa ku banja limeneli la Kornelio akuti ochokera ku Yerusalemu kumdulidwe anadabwanso mpaka pa mitundu Mzimu Woyera wafikanso apa. Ndiye akuti anadabwa pakati pawo anthu ali kulankhula malilime. Choncho kuchokera pa tsiku la Pentekoste kuti atumwi alankhula malilime, ndiye kuti Baibulo likutulutsanso kuti banja la Kornelio linalandiranso alankhulaso malilime. Tikabweranso mu Machitidwe chapter 19 mu verse yake ya 5. Machitidwe chapter 19 verse yake ya 5 ndi 6 akunena kuti pamene anamva ichi anabatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu, ndipo pamene Paulo anayika manja ake pa iwo Mzimu Woyera anadza pa iwo ndipo analankhula malilime, analankhula ndi malilime nanenera. Kuchoka pa atumwi kufika banja la Kornelio ndiye kuti ena amene amalankhulapo malilime ndi amene wasanjikidwa manja ndi atumwi ya. Ndiye kuti awa atumwi banja la Kornelio amene wasanjikidwa manja ndi atumwi na amene samalandira mphatso yoti nkulankhula malilime. Malilime samalankhula ndi anthu onse, koma amachita kukhala anthu ake amene amalankhula malilime. Mwachitsanzo kuti malilime sanalokhudza anthu onse, tikamaona buku la 1 Korinto chapter 12 mu verse yake ya 28. 1 Korinto chapter 12 verse 28 kunena kuti ndipo Mulungu anayika ena mu ekleziya poyamba atumwi, achiwiri aneneri, achitatu aphunzitsi, pamenepo zozizwa, pomwepo mphatso za machiritso, mathandizo, maweruzo, malilime a mitundumitundu. Verse 29. Kodi ali onse atumwi? Ali aneneri onse kodi? Ali aphunzitsi onse? Ali onse ochita zozizwa? Ali nazo mphatso za machiritso onse kodi? Kodi onse alankhula malilime? Kodi onse amasulira mawu? Koma funitsitsani mphatso zoposa, ndipo ndikuonetsani njira yokoma yoposatu. Apa tsopano Paulo afuna kutsimikiza kuti si onse amene amalankhula malilime. Sizonguti aliyense amene wakonzedwa pano nilankhula malilime amalankhula ayi. Malilime sinali nthano chabe yopeka m'mutu mwa anthu, koma Mzimu Woyera ndi amene amathandiza kuti anthu azilankhula malilime. Choncho mukafunsa kuti kodi amene amalankhula ndani, ndiye kuti mvani kuti analankhula atumwi, anadzalankhula banja la Kornelio,
kenaka gulu limene linasanjikidwa manja ndi atumwi. Aja amene anapatsidwa mphatso ndi atumwi aja analibe mwayi okasanjikanso manja pa wina. Moti wina akakhala kuti wakalalikira kwina koma si mtumwi, ndiye kuti amayembekezera kuti ngati kumeneko kufunika kulandira anthu alandire mphatso za mzimu, ndiye kuti amachilowerana mtumwi kuti tabwerani ikukuliza kuti chifukwa chakuti ndi okhawa atumwi anapatsidwa mwayi akhoza kusanjika manja pawena nkulandira mphatso za magic kapena zozizwa zosiyanasiyana kuphatikizirapo kulankhula malilime. Pamene mwatithandiza zofunsa limenelo, mwina sindidziwa kuti buku lopatulika limatipatsako kachithunzithunzi konoti amayankhula liti ka amayankhula nthawi zanji zimenezi za malilimezi. Zikomo kwambiri. Monga taona pa Machitidwe chapter 2 paja kuti atalankhula atumwi, nudzalankhulanso banja ili la Korneliyo. Banja la Korneliyo anadzalankhula malilime makamaka pofuna kuti patsimikizidwe ndithu kuti ajochokeranso kumdulidwe atsimikize kuti Mulungu avomereze kuti awa amitundu uthenga wabwino watanitu wafikira. Chifukwa taonani kuti pamene timawerenga buku la Machitidwe chapter 10 akuti ochokera kumdulidwe nawonso adadapo pa mitundunso. Usonyeza kuti ngati Mzimu Woyera ukadapanda kubwera kuti anthu alankhule malilime aja kumdulidwe aja amakakhala wokayikira kuti ndiye kuti amitundu tango wathandiza kuopa izo Mulungu sudali mbali yawo. Ndiye malilime anadzalankhulidwa pa chifukwa chili pa chifukwa chimenecho. Choncho taonanso kuti pamene amapereka mphatso za atumwi amasanjika manja kuwapatsa anthu kuti azikhala mphatso ya machiritso kapena ya zozizwa kapena zosiyanasiyana kuphatikiza kulankhula malilime. Malilime amalankhulidwa pa nthawi imene pafunika pachitike china chake chofunikira kwambiri. Pakakhala kuti palibe chinthu chake chofunikira kwambiri ndiye kuti malilime anali opanda osafunikira. Pamene papezeka kuti amitundu afuna akhulupirire uthenga wabwino, panafunika kuti ngati ali ukayikakayika chimodzi mwa zozizwa chimene chimafunika chichitike pamenepo ndiye pamafunika pachitike malilime. Kutanthauza kuti malilime amalankhulidwa pamene pafunika kuti pali tanthauzo la china chake chili chofunikira kwambiri. Osangoti anthu akumana kuti pano basi likhala malilime pano opanda chimene chimuchititse malilime kopanso subuzori buyankhula chani. Monga zimene zimachitika masiku ano taona kuti munthu olankhula malilime yeye olankhula ya matani amadziwa amadziwa kuti ndilankhula mwakuti. Chifukwa tikamaona buku la Wanakunde chapter 14 verse yake ya 4 akuti iye wakulankhula lilime adzimangirira yekha koma iye wakunenera amangirira mpingo. Ndiye kuti munthu olankhula uja ngati amati amadzimangirira amamangiririka pa chifuniro cha Mulungu komanso nukhala okondwa kuti Mulungu ali nane pamodzi. Ndiye tsono pa chifukwa chimenechi ndiye kuti olankhula malilime amadziwa chimene atani alankhula. Osati inu apo munene kuti mulankhula malilime ndiye mwalankhula malilime ndiye zikuzani undifuza marijani apapo ndiye msona ikaya za Mulungu ineso mphamvu ya Mulungu inandidzaza ine chipanaso chibwana chimene chibwana ndichikoma malilime amalankhulidwa pakakhala chifukwa chokwanira. Bafuna onetsa kuti anthu atumidwa ndi Mulungu zithandizira anthu ena komanso nayi chiyankhulo chimene anthu mulumikizane sichinali ngati zampikisano kapena zongoonetsa kuti iwe ndiwe koma anthu mulumikizane kuti muvane. Nthawi zinaso pamene tikukamba zimene zizi mwina munthu taona nthawi imene amayankhula litiro komanso mwina mukozofuna kukhala zofuna onjezera mwe amakamba zifukwa zimene anthu amapitirizira ndithu kuyankhula malilime. Ayino kuti mwachiyamba chifotokoza komabe mwina makozofuna kuonjezera kako pa zinthu zina ngati zimenezo. Kuti malilime afike poti alankhulidwe ndiye kuti chimene chimapangitsa ndi kunali kukwaniritsa ulosi chifukwa zinalosedwa pa Yesaya chapter 28 mu verse 11 kuti masiku akutsogolo Mulungu adzalankhulitsa mawu atsopano kwa wanthu kapena malankhulidwe atsopano kwa wanthu.
ndiye kuti kudafunika kuti zimene zaloseredwa kuti zitsimikize zimene anenera ankalosera ndizoona padafunika kuti zimene zitanichitu zichitike ya zimene zizalembedwa ndati pa Yesaya chapter 28 mu verse yake 11 komanso zimene Yesu adanena pa Marko chapter 16 verse 17 kuti anthu adzala kukamankhulire watsopano ndiye kuti chiso kunafunika kuti zimene Yesu analonjeza zimene mneneri Yesaya adalosera pafunika zimene zitani zikwaniritsidwe ndiye padafunika kuti malilime atani achitike nthawi zina malilime anachitika chifukwa chofuna kuti nthawi yopasulira mawu a Mulungu chifukwa chakuti ngati malilime akadapanda kuchitika ndiye kunali ngati kuthenga uja unafikira Galileya okha ndiye tsopano ngati unafikira Galileya okha anthu amene sanakhale ndi mwayi wophunzira zilankhulo zina ndiye kuti anthu amene aja sanali mu Galileya amene Chigiriki mwina sangachimve ndiye kuti Mulungu akadakhala ngati mbali yawo yawaphonya ndiye Mulungu adafunitsa kuti malilime achitike kuti aja Giriki alankhule zilankhulo za anzathu powapatsa kuthenga wabwino zimenezi zinapangitsa kuti malilime achitike komanso zomwe takamba kuti malilime amachitika chifukwa chofuna kuti amitundu amene akayikira kuti awa ndi atumiki a Mulungu akhulupirire kuti awa ndi atumiki a ndani ndi atumiki a Mulungu ndiye izi ndi zifukwa zina zimene malilime adafunika atanichitu achitike adachitika kukwanitsa zimene aneneri adanena adachitika malilime chifukwa chofuna kuti anthu afikire panthu onse komanso zinathandiza kuti amitundu atsimikize kuti awa ndi atumiki a Mulungu choncho munthu osakhulupirira mawu a Mulungu amati akamuona anthu aja alankhula malilime amati ndi atumiki a Mulungu ndiye m'malo mwake munthu uja zimampangitsa kuti naye salowe nawo mgawo lotumikira nawo ndani kuti anthu ajapana tisayiwale omvera kuti malilime ndi chilankhulo munthu amayankhula chilankhulo chimene sanachiphunzire koma amamva ndeti zimatanda zoti munthu akachoka ku Yerusalemu kupita tikupeketsanso apita ku Egypt akamaka ku Egypt chilankhulo sakuchidziwa kupenya mphamvu ya Mulungu munthu ayankhula kupana alalikirana akuchipita azivomeza tikupana ndi zolingira malilime ine chiti chimenecho osati zimene zimapezeka m'makwalalamu ungodabo kuti uzimu kakabeko kudzaza chibwana kupemutsa Mulungu koma tsopano masiku ano ukhala masiku amene tikuzimva ndithu mwina popeza anthu akuyankhula malilime tikozoti chani zikomo kwambiri kapena athu tikozoyankhula ndithu mwina atikutheka simudziwa ndinu malilime amene pano pakhoza kupezeka ndi woti anthu tikamba kuti malilime ndi zilankhulo zilankhulo zimene anthu akhoza kukumana nkumalankhula nthawi zina zimachedwanso ndi malilime koma malilime tiwaphunzira apawa ndi amene amachitika chifukwa kuti mzimu wa Mulungu wakupangitsa kuti uyankhule chani uyankhule malilime tikabwera pa 1 Korinto chapter 13 kuyamba tiwerenga kuyambira verse 8 kulekeza verse yake ya 10 pamene panena kuti chikondi sichitha nthawi zonse koma kapena zonenera zidzakhala chabe kapena malilime adzaleka kapena nzeru idzakhala chabe verse 9 pakuti ife tidziwa mdelamdera ndipo tinenera mdelamdera verse 10 koma pamene changwiro chafika tsono cha mdelamdera chidzakhala chabe Paulo amafuna kuunikira kuti zonenera tikamati zonenera ndi zimene anenera amalosera ndi amati zimene zizikhala ndi nthawi yoti zitani zitha ndi ananena kuti kuchita kumva mawu a Mulungu mamdelamdera zimene zitani zitha tikamati kumva mawu a Mulungu mamdelamdera chifukwa kuti Baibulo lipoyamba lisanamangike pamodzi ndiye kuti makalata amene alembedwa muwa adali kuti mwene mwachitatu buku la Korinto lili ku Blantyre buku la Mateyu lili ku Mzuzu mwina buku la Marko lili ku Mchinji ndiye kuti anthu aku Blantyre akafuna kumva kwa mawu a Mulungu amamvako zochepa ndiye amasoweka kumva zimene zili nda ku Mzuzu amasoweka kumva zimene zili ku Mchinji ndiye Paulo amanena kuti
koma likadzafika nthawi makalata onsewa amulu a baibulo amangika pamodzi ndiye kuti kumva zinthu mdelamdera kudzatha zonenera zidzatha ndi akuti malilimenso adzaleka ndi amanena kuti malilime adzaleka changwiro chikadzafika ndiye tikamakamba za changwiro ndi buku lathu lopatulika baibulo ngati anthu angafune kudziwa kuti chimenechi ndiye changwiro malemba alipo pa Roma chapter 12 verse 2 wachikamba kuti chimenechi nchachani mchangwiro pa Yakobo 1 verse 25 wanena ndi kuti buku lopatulika ndi chinthu chachani changwiro ndiye poti amanena kuti changwiro chikadzafika malilime adzatha ndiye malilime ochokera ku mphamvu ya mzimu wa Mulungu kuwapangitsa anthu amene aziyankhula zimene sanaphunzire idzakhala kuti zidatha choncho lero lino malilime ovomerezeka awa upatula afega amene dziko lapansi likukhala nawo koma notifuna kukamba za malilime ovomerezeka amene aja anatha ifa baibulo netani linalembedwa china chimene chimanipatsa chidwi sinuzuli chimachitika ndi chani anthu timapaponya pawana Korinto chapter 14 verse yake ya 22 komanso tiwerenge verse 27 and 28 verse 22 wana Korinto chapter 14 chotero malilime akhala ngati chizindikiro si kwa iwo akukhulupirira koma kwa iwo osakhulupirira verse of course repeatirira verse 22 koma kwa iwo amene akhulupirira verse 23 okay all right verse 22 yomweyo taonapo inthu imene chofunikira kwambiri anena kuti chani malilime akhala ngati chizindikiro si kwa iwo okhulupirira koma kwa iwo osakhulupirira verse ndiyo likhoza kutithandiza kuti timvetsetse bwino malilime Mulungu anayika kuti agwire ntchito kwa anthu osakhulupirira ndilile ndikakhala mkhirisitu ndikamakayankhula malilime kwa anthu osakhulupirira anthu azikhulupirira kuti akhale mkhirisitu koma akakhala mkhirisitu paliponse poti dzikalankhulaso ndi pamene masiku ano imene chichitika ndicha pamene pakumana khirisitu pamene pachitika cha malilime ndikupati kodi tikuponya pati ayi ziwulula zokha verse 27 28 ngati wina alankhula lilime achite ndi awiri koma oposa atatu iyayi ndipo motsatana ndipo mmodzi amasulire ndero kupeza kuti ngati wina achita malilime pasayito khala chigulu komanso chitike motsatana koma nkhani yaikulu kuti chani ngati muchita malilime pakhala omasulira ndosati kamalunje mapanga malilime mmati chani nzakuyesa kwa Mulungu cholinga cha malilime verse 28 koma ngati palibe omasulira akhale chete mu mpingo koma alankhule ndi yekha ndi Mulungu ngati palibe omasulira usapangezo za malilime pa mpingo wekha ingopanga wekha kadziyankhula wekha Mulungu pamudzi pana Mulungu amadziwa chakhulupirira ndeti kuona ndithu kuna kuti masiku ano munthu sangayankhule malilime komanso malilime anapatsidwa kuti agwire ntchito othandizira anthu akunja kuti akhulupirire zimene zalembedwa pa Korinto chapter 13 zonse zimene zili mwamba muja zinapita ndipo pa verse la 13 amanena kuti tsopano tatsala ndi zinthu zitatu chiyembekezo chikhulupiriro chikondi komanso pa zinthu zitatuzi chinthu chopambana mchikondi chimene amafunira nchakuti pamene tili pa chiyembekezo tili pa chikhulupiriro nchifukwa Yesu asanabwere ndi Yesu akabwera chiyembekezo chidzatani chikhulupiriro chidzakhala nchani chokha chikondi basi ndiye kuti buku lopatulika baibulo litangomangika lidathetsa malilime zonenera chani zimenezo zidatha panopa tili ndi buku lopatulika limene pakhala chiyembekezo chikhulupiriro komanso chikondi koma Yesu akangofika chiyembekezo ndi chikhulupiriro zatha ku paradaiso chikondi chokha chidzatha zili kwa iwo omvera malinga na baibulo atiuza ndithu kuti muchipembedzo simufunikanso zimene zinalipo koma pano zinatha asamakhumbira Khristu akamona zimene zijayi matawu munde muli Yesu ndaona anthu ena chifukwa chosadziwa munthu olumala aluyenda wana ankakhumbira ndemo masitayiro kuti chifukwa choti simudziwa ndi Khristu olondola akamona anthu ali bwebwebwe machalichi asamakhumbira tiyamikire kwambiri chifukwa chokhala nthawi imeneyi yophunzira mawu a Mulungu pa programu ya lero munali ndine malo anu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso nali ndi malo wanga ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Msanduliza kufikiranso nthawi ina Mulungu audalitseni nonse amen ati Ambuye naita na ine
naine dzapumulire kuno mwana we dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe